climat, faune et flore de la lune. Des nuits, ô lune d'immaculée conception, moi, vermine des nébuleuses d'occasion, j'aime, du frais des toits de notre Babylone, concevoir ton climat et ta flore et ta faune. Ne sachant qu'inventer pour t'offrir mes ennuis, au radeau d'une île au quai seul de nos nuits, ton atmosphère est fixe et tu rêves, figé, un climat de silence, écho de l'hypogée, d'un ciel atone où nul nuage ne s'endort, par des vents chuchotants, tu t'au plus qu'on est mort, des montagnes de nacre et des golfes d'ivoire se renvoient leurs parois de mystiques ciboires, en anse où, sur main pilotis d'un air lent, des sirènes font leur natte, lèchent leurs flancs, blêmes d'avoir gorgé de lunaire luxure, là-bas, ces gais dauphins aux geysers de mercure. Ouais, c'est l'automne incantatoire et permanent, sans thermomètre, en bouant mer et continent, étant aveugle, lac ophtalmique, fontaine de l'été, cendre d'air, désert de porcelaine, oasis, solfateur, cratère éteint, arctique sierra, cataracte l'air en zinc. Ô plateau crayeux, carrière abandonnée, nécropole moins vieille que leur graminée, et des dolmens par caravane, et tout très ravi d'avoir fait son temps, de rêver au frais. Salut, lointain crapaud ridé, en sentinelle, sur les pics, claquant des dents à ses tourterelles, jeune qu'intrigue vos airs. Salut, c'est assez, lumineux. Et vous, beau comme des cuirassés, signe d'antan, noble témoin des cataclysmes. Et vous, pan blanc cabré en aurore de prisme. Et vous, fœtus voûté, glabre contemporain, des sphinx brouteurs d'ennui aux moustaches d'airain, qui, dans le clapotis des grottes basaltiques, ruminait l'enfant comme une immortelle chic. Oui, reine aux andouillés de cristal, ours blanc, grave comme des mages, vous déambulant, les bras en croix vers les miels du divin silence, parc épique fourbissant sans but vos blêmes lance. Oui, papillon rein pavoisé de joyaux, ouvrant vos ailes à deux battants d'une folio. Ouais, gélatine d'hippopotame en pâle, flottaison de troupeaux éclaireurs d'encéphales, python intestin de cerveau mort d'abstrait, blancs éléphants moisis qu'un souffle effriterait. Et vous, fleurs fixes, mandragore à visage, cactus obéliscal aux fruits en sarcophage, forêt de cierges massifs, parc de polypiers, palmiers de corail blanc aux résines d'acier. Lys marmorin à sourire hystérique, qui vous mettez à débiter d'albes musiques, tous les 100 ans, quand vous allez avoir du lait, champignons aménagés comme des palais. Oh, fixe, on ne sait plus à qui donner la palme, du lunaire, et surtout quelle leçon de calme. Tout a l'air émané d'un même acte de foi, au néant quotidien, sans comment ni pourquoi. Et rien ne fait de l'ombre, et ne se désagrège, ne naît, ni ne mûrit, tout vit d'un sortilège, sans foyer qui n'induit guère à se mettre en frais, que pour des amours blancs, lunaires et distraits. Non, on finirait par n'avoir mal de tête, avec le rire idiot des marbres et ginettes. Pour jamais, tant tout ça stagne en un miroir mort, et l'on oublierait vite, comment on en sort. Et pourtant, ah, c'est là qu'on en revient encore, et toujours, quand on a compris le madrépore.